Is Foekje Fleur Vink en it oargel wurdt bespile troch Peter van der Zwaag en hy fersoarget jûn ek alle muzyk. En de foardracht komt fan André Looijenga. Jûn is de lêste kear foar it simmerskoft en dat betsjut dat we nei de fesper yn de foyer binne jim allegear fan herte wolkom foar in bakje kofje of tee om it no, dit seizoen ôf te sluten mei-inoar. Dus allegear fan herte útnûge dêrfoar. Dan stek ik no earst de kjersten oan. En dan winskje ik jimme út namme fan de kommisje in segene fiering. Us helper is de Hear. O God, sjoch nei ús om. Lit ús Hear jo leafde sjen. O Hear, hear ús gebed. Myn hert en myn lea roppe om de libbene God. Lokkich dy't yn jo hûs wenje, hja kinne jo aloan de lof tasjonge. Lokkich hy dy't syn krêft yn jo fynt, as er it pylgerpaad gean wol. De minsken dy't troch de toarre Bakadelling moatte, meitsje der in oarde fan wetterwellen fan. Ut iere buien reint dêr segen del. Sa geane se fierder fan krêft ta krêft, om dan God te sjen op 'e Sion. Want de Heare is ús skûle en ús skyld. God sil geunst en gloarje jaan. De Heare ûntkeart it goede net oan har dy't rjochte wegen gean. Heare Almachtich, hoe lokkich is de minske dy't op Jo betrout. Leave minsken fan ús Hear Jezus Kristus. Sa no en dan harkje ik nei in podcast. Ik kin derfan genietsje. By in podcast giet it net om byld, mar om lûd. En dan is it benammen de Kloostercast dy't myn omtinken hat. Ik wit net oft der guon hjir binne dy't dermei bekend binne. Ja, ik sjoch in finger leau 'k. Ja. It giet yn de Kloosterkast om libbensfragen en it sykjen nei antwurden. En dan wie in skoftke lyn wie it ûnderwerp op syk nei de kleasterling yn jesels. Ik spitste myn earen doe't ik sizzen hearde, It libben yn in kleaster is mei de fuotten yn 'e modder stean en de hannen út de mouwen stekke. Wat, frege ik my ôf, hie ik it wol goed heard? Myn byld fan kleasterlibben is sjonge, bidde, meditearje en foaral stil wêze. Want dêrfoar geane de minsken dochs nei it kleaster. Ik haw dat geregeldwei dien mei groepkes út myn gemeente. Ek mei jongerein. Yn de stilte God op it spoar sjen te kommen. Mar, sa gong it ferhaal fan de podcast fierder, dat byld sille wy ris flink de nekke omdraaie. Dêr draait it kleasterlibben net allinne om. Fansels bidde, sjonge en meditearje. Mar stilte is in eksportprodukt wurden. In soarte fan eksportprodukt. Minsken lûke har graach wer werom in pear dagen om 'e rêst te erfaren. Mar dan, en dan ûntstiet dêr in see fan tiid, dy't hiel heilsum wêze kin. Je krije de yndruk dat soks kleasterlibben is. Mar is dat wol sa? It kleasterlibben is mei jin fuotten yn de modder stean en de hannen út de mouwen stekke, seit de podcast. We hawwe niiskrekt it psalmgebed song, psalm 84. Lokkich dy't yn jo hûs wenje, hja kinne jo aloan de lof tasjonge. Lokkich hy dy't syn krêft fynt yn jo. De wurden fan dizze psalm drukke in sterk ferlangen út. In langstme nei God. We wurde deroan herinnere wêr't we thús hearre. Want we wolle moete wurde, we wolle sjoen wurde. En we wolle bemind wurde. Want dêr leit in djippe, djippe herinnering yn 'e stilte. Djip yn my sit ek sa'n langstme. Je kinne je ôffreegje, hoe ûntstiet sa'n langstme? Is it in soart fan ûnwennigens? Fan in ûnwennigens nei hûs kin je flink lêst ha. Je wolle werom, ja je moatte werom. Ik wit dat noch fan eartiids. Us mem hat my ris yn de nacht, midden yn de nacht, weromhelle. Op 'e fyts noch wol. Ja, fan ûnwennigens kin je siik wurde. Mar ûnwennigens nei in plak dêr't je noch nea west hawwe? Hoe kin je langstme ha nei God as je dy noch nea meimakke ha, noch niks fan erfaren ha? Ûnwennigens nei de himel, dêr't God wennet? En dan komt al gau de fraach opsetten, wêr is God? En earlik sein tink ik dan, echt sa'n wolfeartsfraach, sa'n fraach fan dizze tiid, wêr is God dan? It bestean fan God is foar in soad, is foar ús soart minsken yn ús westerske wrâld net mear fanselssprekkend. Yn Brazilië, dêr't ik in skoftke predikant wêze mocht, haw ik dizze fraach nea stellen heard. Minsken hawwe dêr hiel wat redenen om yn God te leauwen. Se fiele har sterk ôfhinklik fan de natoer, gjin gewaaks, gjin iten. En ik leau ek net dat minsken yn Gaza oer it bestean fan God yn diskusje geane. Minsken hawwe dêr harren eigen reden om yn God te leauwen. Sy, just sy, binne it dy't mei de fuotten yn 'e drek steane. By harren komt dizze fraach net op. Yn Egypte moeten wy ris Willem Jan de Wit, dosint bibelwittenskippen yn Kaïro. Hy sei, Hjir yn Egypte lear ik dat it bestean fan God foar in soad minsken in basis is. Yn Nederlân wurdt it bestean fan God earder yn besprek brocht. Sa fan, mocht der in God wêze, dan soe hy al dat lijen yn 'e wrâld echt net tastean. Mar hjir yn Egypte lear ik dat it yn it foarste plak om praktyske fragen giet, lykas, hoe kinne wy as minsken better mei elkoar omgean? Kristenen binne yn Egypte fierwei yn de minderheid. Se hawwe te krijen mei oerfallen op tsjerken, ferfolging en gean sa mar troch. Sis mar gewoan, sy steane mei de fuotten yn de drek. Langstme om God op it spoar te kommen? It is mooglik. Psalm 84 sprekt deroer, ja sjongt derfan. God wol dy dy djippe langst mar wat graach jaan. Hy wol it dy yn it hert lizze, omdat hy leafde is, inkel leafde is. Hy kin net oars. En dat is genôch, mear as genôch. De langstme yn dyn liif is in langstme dat skreaut om him. Sjoch nei it lok fan harren dy't by God wenje. Sjoch nei it lok fan harren dy't ûnderweis binne nei God. Dat is libben mei God. Net it byld dat wy hawwe fan de hiele dei sjonge of bidde of yn stilte trochbringe. Net it byld dat jo miskien fan in dûmny hawwe, de hiele dei preken skriuwe achter syn buro of har buro. Nee, tink earder oan Jezus, hoe't hy libbe mei syn himelske heit. Hy bleau dêr net op de berch om dêr te bidden, mar hy kaam nei ûnderen ta. Alles dêr't de minsken tekoart oan hienen, hat hy útdield. En jûn freegje ik jo de earen goed iepen te setten as ik sis, libje, echt libje is mei de fuotten yn de modder stean en de hannen út de mouwen stekke. Us wrâld skriemt om dy, om watsto te dielen hast. Hoe lokkich is de minske dy't op de Hear betrout. Lokwinske do, Pieter, Hendrikje, Grytsje en al dy oaren. Graach lês ik jim Lukas 6, fers 12 oant en mei 26. Yn dy dagen teach Jezus nei it berchlân om te bidden. En de hiele nacht troch bidde er dêr ta God. Doe't it ljocht wurden wie, rôp er syn learlingen by him en keas der 12 út dy't er apostels neamde. Te witten Simon, dy't er de namme Petrus joech, en syn broer Andreas, Jakobus en Johannes, Filippus en Bartolomeus, Matteüs en Tomas, Jakobus Alfeus' soan, Simon, dy't de frijheidsstrider neamd waard, Judas, Jakobus' soan, en Judas Iskariot, dy't syn ferrieder wurden is. Hy gong mei harren de berch ôf en op in flakte bleaun er stean. In grut tal fan syn learlingen wie dêr en in macht folk út it hiele Joadske lân, út Jeruzalem en út Tyrus en Sidon oan de seekant. Se wienen kommen om him te hearren en fan har kwalen ôfholpen te wurden. Dy't lêst hienen fan kweageasten waarden ek sûn makke. Al dat folk besocht him oan te reitsjen, omdat der in krêft fan him útgong dy't alle siken sûn makke. Jezus seach syn learlingen oan en sei, Lokkich jimme dy't earm binne, want Gods ryk is jimmes. Lokkich jimme dy't no honger lije, want jimme sille sêd krije. Lokkich jimme dy't no skrieme, want jimme sille laitsje. Lokkich binne jimme wannear't de minsken jimme haatsje, útbanne en útskelle. En wannear't se jimme as min folk út de mienskip stjitte om jim leauwen yn de Minskesoan. Dy deis moatte jim dûnsje fan blydskip, want jimme lean by God is grut. Har foarâlden hawwe mei de profeten krekt itselde dien. Mar wee jimme, riken, want jimme hawwe jim treast al krigen. Wee jimme dy't no sêd binne, want honger sille jim lije. Wee jimme dy't no laitsje, want jim sille rouje en skrieme. Wee jimme, as alle man lof fan jimme sprekt. Har foarâlden hawwe mei de sabeare profeten krekt itselde dien. Ik lês jimme in gedicht foar fan Obe Postma, dat foar it earst publisearre waard yn de simmer fan 1914. Snein. O, gouden snein, as nei ús, as nei ús tiid fan leens ta rint, noch moaier as dy sels. 't Is midden yn 'e simmer en de blêden bûge sêft op 't sudewyntsje, miggen komme gûnzjend keamer yn. Dan stil te dreamen, 't each sjocht neat en alles. En rûnom komme swiete tinzen wei. Fier wei is de ûnrêst fan 'e dagen, de langstme fan 'e jûn en rêstich is it hert, de bylden komme op en wurde wei, elts sa't er wol. Dan it de bou mei 't moaie koalsied blomt, in bêdsje duzendskoan, ien roas. Ien blom is foar in bern in wrâld. Dan is 't in famke yn in Skotse jurk, in keppel bern dy't boartet buorren om. Dan swiere weiden dy't de leanen lâns fan alle kanten nei de skuorren ride. Of stille tsjerkjes yn it boerelân. Wiet wurde de eagen, mar it hert is bliid. O, stille snein, o dei fan dicht en dream, o gouden lok te rêd ferrûn. Lit ús bidde. Goede God, Geast fan leafde, wy binne jo besit. By jo binne we neat brek. Us langstme giet út nei jo. Jo binne ús Hear en Heit, oan wa't wy ús tabetrouwe meie. Sûnder eangst, mei al ús tekoarten. By jo binne we feilich. Komme we ta rêst. Ek al wankelt de wrâld om ús hinne. Ek al steane minsken inoar nei it libben. Ek al tinke machthawwers it foar it sizzen te hawwen. Ek al folgje oarlogen inoar op. Sa bidde wy jo sjongend ta. Sille we dan noch even it ferfolch fan ús foarbeden dwaan. Hear, sa't it ljocht ús alle moarnen op 'e nij ferskynt. Ús wekker makket en waarmet mei syn strielen, meitsje jo God ús sa ek wekker. Sa't de sinne gjin dei ús yn it tsjuster lit, lit sa foar ús jo trou wer daagje. Nim foar ús wei, wêr't wy oer yn noed sitte. Wat ús benearet en set ús wer op 'e skonken. Net mismoedich, net te liederslein, mar rjocht oerein, de holle omheech nei jo. Ús sinne, ús dei, ús ljocht. Wy bidde jo foar alle heiten en memmen, dat se it goede foarlibje oan harren bern. Lit harren betroubere âlders wêze. Foar alle pakes en beppes bidde wy, dat se genietsje meie fan it opgroeien fan har bernsbern. Meitsje dat se harren ta foarbyld wêze meie. Foar harren dy't it kontakt mei harren âlden ferlern hawwe. Foar wa't it fertriet fielt fanwegen it gemis. Foar wa't gjin goede herinnerings hat oan syn of har âlden. Foar harren bidde wy, slút harren yn jo earms. Foar wa't graach heit of mem wurde wollen hat. Foar wa't graach pake of beppe wêze wol. Foar wa't dizze winsken net ferfold binne, bidde wy, lit harren nije wegen sjen. Foar alle bern bidde wy dat se leafde krije fan harren âlden en fersoargers, dat se opgroeie meie ta minsken dy't it dy't libje út jo hân. Foar alle minsken bidde wy dat se wiere leafde erfare meie, sadat se har noait iensum fiele hoege. Dizze wurden lizze wy foar jo del. Dizze kostbere wurden wikkele yn jo waarme mantel bringe we sjongend by jo en dan sjonge we God fan fier en hein ús heit. Litte wy dan no oansteande sjonge it liet fan de simmer, de fûgels fan de beammen. Dat it paad op dy takomt en de wyn de goede kant út waait. Dat de sinne blier dyn antlit beskynt. De rein dyn lannen myld bedript. En oant wy elkoar wer moetsje, burgen wêze yn de palm fan Gods hân. Amen.